أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, tedduɓe Lislaam, mi salminii on salminaango diina, salminaango Lislaam, salminaango hakkunde julɗo e julɗo, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en fof meɗen jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray hannde kadi ñannde 29 suumayee 2020, en fottii ka duɗal meɗen ɗo Ahlus Sunna wal Jamaa e nder Bruxelles, fii waɗugol meɗen alluwal suumayee ngal ka page meɗen Facebook ɗo Laawol Kisal. Yo Allah hisinan, hisinan on fof mooɗon. Yo Allah taw en fof meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama, yaafoo mawɓe men faatiiɓe ɓen, wonɓe sabu jibini en e Lislaam, woni sabu kadi haa jannguɗen diina Lislaam. Faatiiɓe, yo Allah yaafo ɓe, luttuɓe hoore ngurndan, yo Allah ɓoyndu en e maɓɓe. Enen kadi, yo Allah okkor en ko ɓanta juuɗe, ɓaawo ñannde surrooɓe arti, inna yo Allah yaafo en. No waɗirnoɗen non programme on, inchallahu, hanki, hannde ko honɗum yewteten? Ko honno alhaali julɗo haani wonirde si suumayee feƴƴi? Ko honno haanuɗen komportoraade ɓaawo suumayee? Ko honno jikkuuji meɗen ɗin haani wonirde si tawi iidi on feƴƴi? Haray ko adii miɗo toroo Allah subhanahu wa taala, kala ko mi woni e yewtude, yo Allah waɗu hara ko sabi Allah mi yewtiri. Waɗa ka mandakke am moƴƴo ñannde surrooɓe arti. Mi torike Allah kadi wonɓe e ndaarude e feƴƴinoyɓe yewtere, yo Allah waɗu hara ko sabi Allah ɓe ndaariri, ko sabi Allah ɓe feƴƴiniroyi. Kamɓe kadi yo Allah dandu ɓe lette qabru, yo Allah jalbinan ɓe qabruuji maɓɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, si suumayee hewtii, haray julɗo fow julɗo heblike. Si suumayee hewtii, mo bee no faalaa dolle dolle bakkaatuuji ko waɗunoo fow, sago mum hara suumayee yaada e muuɗum. Jooni non, est-ce que si suumayee on yahii, en artay e kon ko wonnoɗen waɗde? Haanaa. Jooni jentoɗen ko karamokooɓe wi'i, ko honno haanuɗen wonirgol ɓaawo suumayee. Ko adii kon taw miɗo toroo Allah yo Allah jaɓan en ko hooruɗen kon. O jaɓana en ko naafuɗen kon. Hara en fof meɗen, enen e mawɓe meɗen, en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Sabu na neema ɓurɗo e mawnude e neemaaji ɗin fof, ko si tawi Allah subhanahu wa taala jaɓanii ma ko hooruɗaa kon, o jaɓanii ma ko naafuɗaa kon, hara nde suumayee no yaha, an on a rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Jooni non ko honno anndirten ko ko hooruɗen, e ko ko naafuɗen, e ko ko ittuɗen zakka jaɓaama? Karamokooɓe ɓen inni, wo ko nde wonata ɓaawo suumayee on feƴƴude, hara ɗa wakkilii e dewal ngal ɓuri ko wakkilinoɗaa kon ka nder suumayee. Hara, mi fillito, wakkiloɗaa e dewal ɓaawo juldeere nden, ɓaawo suumayee on feƴƴude, ɓuri ko wakkiloɗaa kon fewndo suumayee on woni. Hara ko honno gerata? Hara googo on taw hiɗa yiɗi Allah subhanahu wa ta'ala. Muhibban lillah. Hiɗa yiɗi Allah. Si Allah inni no moƴƴi, inna sami'na wa ata'na. Si Allah inni moƴƴa, inna kadi men nanii kadi men jaɓii kadi mi watta. Hara ɗa yiɗi Allah, ɗa yiɗi Nelaaɗo Allah, ɗa yiɗi musiɓɓe ma julɓe ɓen fop. Hiɗa yiɗi kadi daare laakara nden. Hara ɗa gollande laakara fii ko tawoyaa janngo. Hara ko a ruuɗiiɗo kadi e nder aduna. Si a waɗii ɗii piiji ɗoo, ko ɗum holli haray gollal maa ko wannoɗaa kon ka suumayee, Allah on jaɓanii ma. Yo Allah newnan en hara ko ɗii alhaaliiji ɗoo wonta ɓaawo meɗen, ɓaawo suumayee. Ruuɗagol ngol non e aduna, naa innugol ñaamataa, maa yarataa, maa ɓornotaa ko conci labaaɗi. Naa ɗum ɗon faandaa. Ko yo a ñaamu ñaametee moƴƴo, ƴawaa e otowal yeɗɗungal, naataa e suudu yeɗɗundu, ɓornoɗaa conci yeɗɗuɗi. Ɗum ko neema non, ko Allah jonnu ma, haray ko a dakimito. Ko ayyo musiɗɗo julɗo tedduɗo, o inni ko ayyo hooruɗo lewru suumayee. Yiltii kadi darii naafi jemmaaji ɗin fop, jemmaaji laaɓuɗi kadi. Ɓantuɗaa juuɗe maa ɗen kadi fewtuɗaa Allahu subhanahu wa ta'ala yo jaɓane. Toriɗaa mo yo rinɗine e naatugol yiite jahannama. Wo o terike ma wowata bonnu ɗum ɗo si suumayee feƴƴi. En fop alaa mo waɗaa ɗum ɗo. Sadakaaji no itteede, sunna katiiji no naɓeede. Ndaaree balle ko woni e arde fii nduu suudu Allah. Ɗum ɗoo fop, mo bee ko faalaa ko daɗugol yiite, heɓa aljanna. Mi torike Allah yo Allah dandu on yiite, yo Allah okku on aljanna. Onon ndaaruɓe e feƴƴinayɓe ɗum fop, mi torike Allah wonɓe e waɗde mbuuɗu gooto e mbuuɗu ɗiɗi, fii no oo nokku waawee soodireede, wonana julɓe ɓen. Yo Allah dandu on yiite. Yo Allah dandu on annde. Yo Allah on dandu on wirtere aduna e laakara. Yo Allah okku on battane moƴƴo. Ɓe men waawi nodditude, ɓe men waawaali nodditude. Yo Allah yoɓu on fop ko sabi Allah waɗirɗon. O inni ko ayyo musiɗɗo julɗo tedduɗo, hooruɗo suumayee, yiltii naafi, wurniti jemmaaji, waɗi qiyaamul layli, itti sadakaaji. O inni wo mi torike ma, mi jeejii ma, wo wata bonnu ɗee dinɗe ɗoo, ɗee golle moƴƴe ɗe waɗɗaa ɗoo, wo wata bonnu ɗee ɗoo ñande ɓaawo suumayee. Wo woɗɗito an kulli ma yuqarribuka minan naar. Kala ko annduɗaa ɗon ɓannete e yiite, naa dey naadoyte yiite. Kala ko annduɗaa, si a waɗii ɓannete yiite jahannama, wo ko yaa woɗɗito. Fii honɗun a woɗɗitike yiite ngen, wata yiltito hoore maa kan kadi. Wo honɗun? Ba'da an asbahta atiqullahi minan naari bi iznillahi ta'ala. Ɓaawo tawata Allah rinɗinii ma, o yaafike ma, o dandii ma naatugol yiite jahannama, wo wata yiltito hoore maa kadi e ngal gollal ɗon kadi. Ta fuɗɗintin hoore maa kadi e baa. Allah ittii ma e ɗun ɗun fow, musiɗɗo julɗo tedduɗo. O inni wo mi torike ma, wo ko yaa reeno e juulugol farillaaji ɗin. Reenoɗaa e tottugol farillaaji Allah ɗin ka suudu Allah. Wo mi torike ma e jeejii ma kadi, ko yaa duumo e yankinagol. Hara aɗa jogii yankinaare ka nder julde. Al khushu'u fi salah wa dhullati amama al mawla azza wa jalla. E yankinagol yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala. Hollaa mo tigi tigi on ko kanko tun woni ko waawi. Hollaa mo anta la hawla wala quwwata illa billah. Wo ko honɗun watta kadi? Wo ko yaa reeno kadi e birrul walidayni, ɗiggangol neene e baaba. A ɗigganii ɓe ka suumayee ɗoo, a ɗoftike ɓe, a naɓii sunna katiiji, a naɓii ñaameteeji, a huntinii hooruɓe, a ittanii weelaaɓe heege, a yarnii ɗonɗaaɓe, a holtinii holuɓe, wo wata bonnu ɗun ɗoo. Tentinii no haray baŋŋe mawɓe maa ɓen. Birrul walidayn. E honɗun kadi? Wa silatul arham, e jokkugol enɗan. Enɗanji jokkaaɗi ɗin fop ka naɓindirangol sunnakaaji, sunnakatiiji, ka neldugol woɗɗuɓe e ɓadiiɓe, siɓɓe e yiɓɓe, weldiɓɓe e yiɗindiraaɓe. Ɓee ɗoo fof waɗanaama ɗun ɗoo, wo wata bonnu ɗun ɗoo. Wa husnil jiirati wal jiiraan, e moƴƴagol e kawte ɗen kadi. A moƴƴike e kawte ɗen, kala ko defaa ton a nelday ɓe. Si suumayee on yehii kadi, haray ko yaa gollitir hadiisa on, hay si ɗuuɗaa ko yaa ɗuɗɗin ndiyan ɗan mo bee waawa mettaade. War rahmatu alal fuqaraa, a yurmaama kadi ɓee waasuɓe, wal masaakiin, e miskinɓe ɓen, tampuɓe ɓen. Ɓee ɗoo fop a ittanii ɓe anndeeji, sabu ñammingol ɓe, sabu holtingol ɓe, sabu honnugol ɓe, sabu waɗangol ɓe ko ɓe hatonjini. Ko mi torike ma yaa reenu ɗun ɗoo, waɗaa ɓuri ɗun ɗoo kadi, si suumayee on kadi feƴƴi. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, wo mi torike ma kadi al muhafazatu ala lazzati man'i shahawat. Wo ko yaa reeno kadi e jogitagol kadi shahawuuji maa ɗin kadi. Bi siyaami, fewndo joginooɗiɗaa ɗi kadi, fewndo ka hoorunoɗaa ɗon kadi. Awa ɗoo kadi ko yaa reenu ɗi, jogitoɗaa ɗi kadi. Sabu korka kan, piiji buy ay nayi a waɗataano. Yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓen. Ñalorma suumayee si paykun bonni, ko honɗun ɓe innata? Hannde si mi huntike, mi huuwete laahuula. Kono si ɓe huntike, haray ɓe yejjitii. Ko ɗun holli jaka mo no hoori, piyata, yennata, ndaarata ko Allah yiɗaa yarlaaki, heɗitotaako. Kono o yi'ay goɗɗo hooruɗo, hara o heɗoto musique. Yaa subhaanallah. Jooni non, wo ɓay a waɗii ɗun ɗoo fow e korka kan, wo o torike ma, o jeejii ma kadi, wo bi siyaami sittati ayyaamin min shawwal. Wo hooru balɗe jeego pet. Ko ɗun woni e juldaandu. Hooraa kadi kulla yawmil isnayni wal khamiis. Hooru kadi kala tenen, haray e alkamisa kadi. Ɗun ɗoo kadi ko moƴƴere woni ko woodan maa. Ko fii honɗun? Ko iqtidaa'an li habiibil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wo haray a ñentinii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo no hooraynoo balɗe jeego, haray e juldaandu. Ɓe hooraynoo tenen, ɓe hoora alkamisa. Ɓe hoora ayyaamul biid, ñalaaɗe daneeje ɗen. Hara naa ñalaaɗe ɗe yette jallooɓe ɓen inta ko ɗee ɗoo woni ñalaaɗe daneeje ɗen ka karamoko baatini en, naa ɗen ɗon. Ñalaaɗe daneeje ɗen ɗe Lislaamu anndi fii muuɗun ɗen, ko 13 lewru, 14 lewru, 15 lewru. Kala lewru non, hara ko lebbi meɗen ɗin. Wo yaa eto kadi. Sa hoorii ɗen balɗe ɗon tati, wo baraaji maa hino fota wa honɗun? Wa hooruɗo hitaande. Ñallal bee Alla yoɓete yeru balɗe 10. Jooni non lewru ndun a heɓii balɗe tati, ñallal bee ƴettii balɗe 10, ko balɗe 30 woodi e nder lewru. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen ɗee ɗoo, Hara naa yen fesu tun, suumayee arii, fesen tun fii ka si suumayee kadi arii. Hara naa ɗun ɗon tun. Wo ko المحافظة على صلاة القيام والناس نيام. Wo wakkilo kadi no naafirɗaa ni jemmaaji ɗin fop, waɗɗaa qiyaamul layli. Wo haray si suumayee on kadi yehii, haray wakkilo ولو بركعتين. Wo hay si tawi ko darɗe ɗiɗi, بعد صلاة العشاء, si a juulii geeƴe ɗen مباشرة في بيتك. Hay ko darɗe ɗiɗi waɗataa, ɓaawo a juulude geeƴe ɗen, hara ka suudu maa naafoɗaa ɗee ɗoo. Hay si tawi ko ɗee ɗoo. Hara non o yejjitaali, Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم ɓe maaki, من صلى العشاء, kala on juuluɗo geeƴe في جماعة, e julde jamaa ka juulirde, فكأنما قام نصف الليل. Baraaji makko hino fota wa on juuluɗo feccere jemma hara ɗa naafude. An ko heɓuɗaa geeƴe ɗen kon tun julde jamaa, ko nii baraaji maa ɗi woni ko fotata. Ko nii haanuɗen wonirde e ɓaawo suumayee. Si ɗun ɗon feƴƴii, musiɗɗo, wo ko المحافظة على تلاوة القرآن. Wo ko yaa reeno kadi, wakkiloɗaa kadi e janngugol Alqur'aan. Woodii tippinɓe Qur'aan nde wootere, woodii heɓɓe ɗiɗi, woodii heɓɓe tati, woodii heɓɓe nayi, jowi, woodii hay heɓuɓe laabi 10, woodii ɓurnuɓe ɗun kadi. Wo ɗii ɗoo fow non si suumayee on yehii, taa accitu ɗii ɗoo fow. Wo hay si tawii ko nde wootere, lewru bee lewru, haray tippu Qur'aana on. Hara ɲande bee ɲande a janngay juzu'u gooto, kono wota wonu ɲallal timmungal an e Alla on yewtidaali. Neɗɗo si mo janngude Qur'aan, haray mo yewtidude e Allah subhanahu wa ta'ala. Haala fow ko ɓuri fotude, ko yewtidugol e Alla, o taguɗo kammuuli, tagi leyɗeele. Kono a julɗo, faalaaɗo aljanna, a julɗo wonɗo moolaade yiite jahannama, a julɗo wallinɗo mayde, a julɗo habbiiɗo qabru, a julɗo habbiiɗo lande Munkari e Nakiir, a julɗo immintinoyeteeɗo jonnitee njoddi golle muuɗum. Ko honno waawata wonirde ɲallal timmungal, hara a ƴettaali deftere Alla nden, hay si tawi ko bindol gootol woni ko jannguɗaa? Inna hiɗa yiɗi Alla, inna hiɗa faalaa aljanna, inna hiɗa huli yiite. Tawata marɗo ɗii ɗoo on fow, wowɗo waɗde ma kala ko o faalaa, wonay ɲallal hara an e makko on humpondiraali. Ɗun ɗoo haray giggol ngol ngol manki. Wo janngu hay si tawi ko juzuu gooto, lewru ɲande bee ɲande, ɗon lewru bee lewru a timminoyay nde wootere. Wo o torike o jeejiima kadi, المداومة على الذكر, duumo kadi e jantagol innde Alla. Ɲande bee a wirdoto no bimbi, wirdoɗaa kiikiiɗe. Ɲande bee ɲande a salminay no subaka, jantoɗaa ɗon innde Alla, insinoɗaa, juulaa e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم haa naange fuɗa, juulaa walluhaa, hara a heɓii baraaji waɗɗo hajju, waɗi umra. Hay si tawi a waawataa waɗde ɲande bee ɲande, kono nde wootere, nde laabi tati, au moins e nder yontere nden, wonde heɓu ɗun non. Hay si tawi ko a golloyoowo dawayɗo golle, kono samedi, dimanche, ɗen non a golloytaa. Jour fériéje ɗen, a golloytaa. Innu ɗee ɗoo, Alla miɗo jogii tan. Sifa no woɓɓe wakkilori, masha Allah, e nduu lewru ɗoo. Alla addi suumayee on, tawi confinement no woodi. Fop no innaari wonu ka cuuɗi. Wallahi, woɓɓe profiti e ɗun ɗoo, janngi Qur'aan, wondi e fayɓe muuɗum, hara naa ɲooɲaa tun. Paykoy koy profiti e hoore neene e baaba. Neene e baaba kadi profiti e hoore ɓiɓɓe muuɗum ɓen e hoore wondigal ngal. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ittan en oo ɲaw. Duumagol jantogol innde Allah. E honɗun kadi hebbingol du'a. No tororaynoɗaa non ka nder suumayee ka du'a jaaboto. Anndu han jooni saa'iiji ka du'a jaaboto ton hino lutti. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد." Neɗɗo ka o ɓuri ɓadondirde e Allah. Hara ko mawɓe men ɓe maakata kon hakkunde mooɗon no ko rido. Ka neɗɗo ƴetti tuynde makko nden o sujji ka leydi. Ka sujjuɗaa ɗon ko ɗon ɓurɗaa ɓadondirde e Allah. Hollu mo anndeeji maa, hollu mo maaponeeji maa, hollu mo problemji maa. Inna Allah ko an fow waawi lan ittande ɗun ɗoo. A yonii ittoowo, mi torike ma ittanan. Si ɗun ɗon feƴƴii kadi, ko honɗun wanɗaa hande ka waɗugol du'aawuji ɗin ɗoo? Toranoɗaa hoore maa, toranoɗaa yumma maa, toranoɗaa baaba en maa, toranoɗaa ɓadondiraaɓe maa e ɓeynguureeji maa ɗen fop, e julɓe ɓen fow, worɓe e rewɓe, e gomɗinɓe worɓe e rewɓe, wuuruɓe e faatiiɓe. Ko nii goɗɗo woni ko tororta. O inni ko ayyo musiɗɗo julɗo tedduɗo, wo mi rentinii ma, a accitii fiimugol sabu teddugol nder lewru suumayee, wata fuɗɗito. An bandiraawo, a accitii mooragol rasta, a ittiino ɗi ila ɲande goo suumayee. Wo mi torike ma, mi jeejii ma, wata artir ɗi. Wo ko an bandiraawo tedduɗo, a ƴettiino conci timmuɗi, tawata ɓandu maa ndun hino suuɗi, yi'uɗo ma wo teddinte, teddinira hay so tawi ko sabu conci ɗin. Wo o torike ma, o jeejii ma, mi torike ma, mi jeejii ma, wata artir koy ɓittu koy, koy partoy, a lorray hoore maa, lorra julɓe Alla ɓen. Kala ka sonnaajo ɓorni, ɓorni conci, hara ko attirayɗi, yiltayɗi attention jamaa on e makko. Kala ka o rewni, hara himo konta wa si tawi ko waɗɗo jeena. Hay si konta waɗɗo zina, ko non haray o kontirte. Naafere so urnitike o watti ɗon, haray ko o jeenuɗo, ko o jeenuɗo. Yo non bandiraawo an tedduɗo, a wakkilike lewru suumayee ndun, a ƴettii conci timmuɗi, ko Alla woni ko wallu ma, hinaa sabu doole ma, hinaa sabu ŋari ma, hinaa sabu dande ma, dambe ma. Ko Alla wallu ma e hoore ɗun ɗoo. Mi torike ma, mi jeejii ma, kontinii ɗii conci timmuɗi ɗon kadi ɓaawo suumayee feƴƴugol kadi. Si hannda a annda suumayee aroowo si tawete. A yiɗaa pellet hara nde ɗa maaya, hara ko koy partoy ɗon, koy sexy hoy ɗon woni ko wattiɗaa. Wallaahi a yiɗaa ɗun. Nde ɗa ɓornoo conci ɗin, haray hino ka ɓernde maa ko wonɗaa ɓornoraade ɗii ɗoo ko fii paragol, kaa ko fii eksitugol yimɓe ɓen ka yaasi sonja ɓe. Haray ɗa mari bakkaatu bandiraawo tedduɗo. Ŋari sonnaajo fow ka ka dewgal makko. Valeur sonnaajo fow ka ka dewgal makko. Sonnaajo ko o janngi woo, ko o labaa woo, ko o mari dambe woo, ko o mari iwdi woo, si tawii dewgal ngal alaa, haray hino manki. Mi innataa haray hay huunde alaa, kono teddungal ngal fow ka ka dewgal. Si naa ɗun haray no woodi piiji buy woni ko manki. Haray an on musiɗɗo kadi, suka goreejo an, ɗimmoojo an, ɓornotooɗo conci timmuɗi, accir nii yuppugol ngol, a yuppaali e nder lewru suumayee fow. Suumayee yahi, accir nii ɗin ɗon. Ɓornu conci, hara si malakul mawti on tawdii ma e majji, hara vraiment hara ko conci timmuɗi. Kono si a ɓornike concol, a waɗii mèche ka hoore ma, a waɗii coiffure ka hoore ma, hiɗa anndi pellet, sago ma naa maaya maayidi e ɗun ɗon, ko ɗun holli haray ɗun moƴƴaa. A nanay goɗɗo hino lanndoo, est-ce que cigarette no harmi? Est-ce que no winndi ka Qur'aan fii cigarette no harmi? Ko ton non ɗun winndi. Mi jonnay on dalil, hara en ƴettaali aaya Qur'aan, hara en ƴettaali hadiis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Cigarette, innayɓe cigarette no moƴƴi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala ko moƴƴi kon, e ko teddi kon, e ko labaa kon, e ko foti kon, ko hanndindintaa ɗun woo ko mawɓe maa ɓen e esiraaɓe maa e karamokooɓe maa e tedduɓe maa. Haa hannde ko hombo soodi paquet cigarette neldi mawɓe mun? Ko hombo soodi paquet cigarette neldi esiraaɓe mun? Ko hombo soodi paquet cigarette neldi karamoko muuɗun? Ko honɗun haɗi neldaa ɓe? Ko ɓay hiɗa anndi moƴƴaa. Ko hombo e men yiɗi ƴettugol cigarettewol fiima yeeso mawɓe makko, maa karamoko makko, maa esiraaɓe makko? Hay si tawii hiɓe anndi a fiimay, kono pellet a fiimataa yeeso maɓɓe. Hay si tawii kamɓe kadi ɓe fiimay, gooto e mon fiimataa yeeso a, fii honɗun? Haray teddungal waɗaali. Kono si ko nafakka jooni ko dagii kon, pellet ɓe innay hawten ɗun hinaa ella. Maa ɗun ɓe ƴetta e assiette maɓɓe on ɓe wonira senngo ɗaa, an kadi woniraa senngo ɗaa. Ko fii honɗun a wattaa ngal gollal ɗoo yeeso tedduɓe maa ɓen? Kono a suusay waɗugol ngal gollal ɗoo yeeso Alla. A waawataa, a suusataa, a hulay, a hersay waɗugol yeeso yumma maa e baaba en maa e karamoko maa e esiraaɓe maa. Kono a hersaali Alla subhanahu wa ta'ala maɗɗagol sigareetewol fiima yeeso makko. Ko honno innirtaa ngol ɗoo ɗun ko ko añaa? Ko honno innirtaa ɗun harmaa, winndaaki ka Qur'aan? A ƴettay Qur'aan on ka o fuɗɗi haa ka o lannoyi, a yi'ataa ton ka Alla inni juulee fanaa darɗe nay. Alaa ton. Ko o inni tun ko juulee. Ko honto anndoyton ko darɗe nay juuletee? Fanaa, alansaraa ko nay, futuroo ko tati, geeƴe ko nay, subaka ko ɗiɗi, ko sa ndaaroyi sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Awa Nelaaɗo on no inni sigaret no harmi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wondema wo ndu ɓanndu meɗen, ɗi ɓalli meɗen ɗoo, wo ko maadi ndi Allah subhanahu wa ta'ala on tagi. Wo o huɗii non hannde kadi kala bonnuɗo ndi maadi makko. Ɗun ɗoo yonaali ma. Moƴƴinayɓe sigaret ɓen ɓe winnday ɓaawo ɗon, awa anndee dey fiimugol ngol moƴƴanaa cellal ngal. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, naa fii sigaret wonɗen wowlude. Kono kala e mooɗon ñannde yi'i furee neɗɗo fiimoowo, ko yaltata e makko kon, yi'i kasange makko on, a lanndotaako si tawi hara sigaret hara hino harmi. No woodi fiimooɓe goo si ɓe maayi, ɓe sansante ko ɓuri kasangeeji tati. Hara hino yalta, no yaltira yeeso, no yaltira ɓaawo. Kala buddun kon annduɗon hino budde jeenay ko woni e banii Aadama, ko fiimanoo kon fop hara hino yaltirde e ɗii ɗoo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wallinen haray hino harmi. O inni ko ayyo musiɗɗo tedduɗo, wo rento, hattirde e rentagol. Fii honɗun? Wo fii wata liɓu ndii maadi ndi mahuɗaa. A mahii maadi ka Qur'aana janngaa. A mahii maadi korka. A mahii maadi naafilo. A mahii maadi jokkugol enɗan. A mahii maadi ittugol sadaka. A mahii cuuɗi jokkugol enɗan, sifa ɗin piiji. A mahii maadi ɗoftagol neene e baaba. A mahii suudu tawata ko jantagol innde Allah. A hebbinii ɗun e nder nduu lewru, e insinagol, e juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wo ko fii honɗun liɓantaa ɗun ɗoo ñannde wootere? No woodi fewndo haray siɓɓe meɗen ɓe waɗiino programme on. Si naa non fii o confinement woodi, nde nawnaare ardi, Hara ɓe innino ko yo boîte ɗo men hiiroyta. Ko yo o dancing ɗo nden ñande men amoyta. Ko yo o place ɗo ko ton men yahata men ñalla fijugol. E musiɗɗo julɗo tedduɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo haray horɗo no mari welo welooji ɗiɗi. Ka san huntotoɗaa ɗon, e ñande tawoyɗaa Allah. Jooni non an a innoyay Allah, ko ko mi hoori balɗe 29 maa balɗe 30. Haray ka huntagol ɗan, ko mi huntori ko waɗugol programme. Min e kuma copine hun an men yaltiday, maa min e o copainjo an men yaltiday. Kono menen watta feeto on nden ñande. Ɓaawo on woɗɗondiriino, no woodi woɓɓe ɓe noddondirtaa e njaatigi maɓɓe lewru suumayee few. Haray sitta nde noddindirno ɗon e suumayee, si tawi hara ko ɗum ɗon woni ko kulotirirton. Haray khitaamu on wonaali misk. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen ndaaray ɓe ballon. Si ballon on, match on fuɗɗike, tun goɗɗo marki. Fii o marki ka fuɗɗoode holli o gañike? Laa, o gañaaki. Ko honde o anndoyte o gañike? Ko tuma arbitre on sifli, coup de sifflet final on. Inne non ko oɗo woni ko gañi. Si tawi non an ka gañagol ɗon, ka mo bee hettata njoddi muɗum ɗon, ka Allah ndaarata, nodda malayka fop, o ina jeyaaɓe am men ɓe hoori balɗe 29 maa balɗe 30. Hannde ɓe huntaade. Allah ina ko onon yo malaykaaɓe. Ka iidi maɓɓe ɗo ɓe woni e huntaade. Mi waɗii on seedee, ɓee ɗoo fuu mi yaafike ɓe. An non hara nden ñande ko a yaafataake nden ñande. Ko Allah seedintini malayka kon fop o yaafike ɓee hooruɓe ɗoo fow, hara an nden ñande ko huntoroyta ko boîte. Ko huntoroyta nden ñande ko yaltidugol e njaatigiijo maa. Ko huntoroyta nden ñande ko harmi. Haa woɓɓe wowlay, wallahi, ɓe, "E yo suumayee yahu non." Men ronki. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. No woodi karamokooɓe, mawɓe, cernooɓe, feƴƴuɓe, ɓe yelotono kamɓe sago maɓɓe hara hitaande nden fop ko suumayee. Hakke hara moƴƴere ko woni e nder lewru suumayee. An non a yeloto woni yo nde moƴƴere yahu. Tawata waqtu gooto mo juuluɗaa e nder lewru suumayee, no fota waqtuuji 70. Naafila wooto mo waɗɗaa e nder lewru suumayee, no fota wa farilla. Sadaka gooto mo ittuɗaa ɗo, ay sowante cowalle 70. Sa jokki en ɗan ɗo ko 70, haa 700, haa 7000, haa 700.000. An hara ko ɗum ɗo yelatoɗaa yo yahu. Musiɗɗo julɗo tedduɗo, haray ko ya wattan hakkil. O innu ma honɗum kadi, wo wata bonnu ndu suudu ma ɗo. Wata tuunin hannde kadi, honno ɗerol ma ngol, ɗerol kuuɗe ma ngol, ɓaawo ngol wonde ngol woni daneejo. Danewol peŋ, Allah laɓɓinii ma. Si suumayee yahii, haray on tigi laaɓiri wa bakkaatu wa iwruɗo hajju. Ko fii Allah. A rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Wata tuunintin hoore ma kadi ɓaawo suumayee feƴƴude. O inni honɗum, wo ko ya déclare guerre hakkunde maa e seytaane. Inna seytaane, jaa ko an wonnoo lan sakkaade fii wata mi waɗu ko moƴƴi. À partir de ɗo hannde kadi, ko combat hakkundeeji meɗen. Seytaanooji yimɓe ɓen e seytaanooji jinnaaji ɗin, ɗi fop majji combat toɗi. Daroɗaa darnde ɓiɗɗo gorko, no darorɗaa non e nder nduu lewru suumayee. Inna, insha Allahu, hannde kadi ko ko moƴƴi kon tun. Ko Allah walli lan kon haa mi acciti. Mi accitii ɗum ɗo e nder lewru suumayee. Mi torike ma Allah, Allah wata mi yiltito e ɗum ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴii, o inni wo wa jaddidil ahda ma Allah. Heyɗintin contrat on. Renouvel contrat on hakkunde ma e Subhanahu wa Ta'ala. Wabda hayatan jadida. Fuɗɗo ngurndan kesan kadi. Si goɗɗo hoori o gayni, haray annoora e annoora hino yeeso makko ngon, e ɓandu makko ndun, haray himo fowti. Haray kanko tigi himo santi, o waɗii dewal. O so'ay ka ɓandu makko, pellet o waɗii dewal. O hannde kay ko honɗum watta? Waɗu ngurndan kesan, hara ko heewɗan tew, mali'atan bi ta'a. Hara ɗan heewi tew ɗoftaare. Inna ko ɗum ɗo mi watta hannde kadi. Wa taqwallahi azza wa jalla. Ɗan heewa tew kulol Allah kadi. Wal amalu, e gollangol kadi. Li yawmin, ñallal, la yanfa'u fihi al mal. Jawdi nafoytaa nden ñande. Walal banuun, ɓiɓɓe kadi nafoytaa nden ñande. Ko honɗum nafoyta nden ñande? Ko man atallaha bi qalbin salim. Ko kala on ardoyɗo ka Allah ton e ɓernde hisunde, laaɓunde e shirku Allah, e shirku billah. Yo Allah dandu en e maydugol ko wiyetee kon shirku. Yo Allahu on dandu en e mayde hara en tuubaali. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, suumayee fokkiti en luttiraa si wonaa ñallal gootal. Ɗum haray ko janngo, janngo e samedi woni dernier jour on, janngo wonay 30, haray dimanche ko iidi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on tawnu en, o newnana en, o waawna en kadi hoorugol suumayeeje ɗuuɗuɗe, o jaɓana en ɗe fop majje. Yo Allah taw hara en fop meɗen en rinɗinaama enen e mawɓe men wuurɓe e faatiiɓe naatugol yiite jahannama. Haray on yaafoto yewtere nden nde juuti, kono mi torike Allah, yo Allah waɗu en jiyaaɓe Allah, yo Allah waɗu en jiyaaɓe Allah, yo Allah yaafo mawɓe meɗen, yo Allah ndikkin nawnuɓe, Yo Allah ɓeydan jogiiɓe. Yo Allah okkor ɓe jogaaki. Maaporɓe kaydiiji, yo Allah okkor ɓe. Mo bee ko huli mooli, yo Allah on dandu ɗum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, janngo, ñande 30, si tawi jon janngo jaɓi, ko honɗum yewtete janngo? Ko fii conci julde. Conci julde. Fii sonnaaɓe ɓen, sonnaajo o darike, o defaniima balɗe 30 sunna kati, ta ronkan mo kan kadi kompule hun. Haray ko fii ɗum yewteten janngo. Haray ɗiɗaɓun ɗum ko yewtoyten janngo, insha Allahu. En fillitoyto janngo kadi ko honno iidi ndin kadi waɗirtee. Précision entre hakkunde laañe ɗiɗi. Iidi noddinantaake, iidi darnantaake. Hay si gooto hulaari ɗum. A noddintaa, a darnataa. Ko a naatu directement, kabbiraali jeɗɗi, darnde aranere nden, kabbiraali jeego, darnde ɗiɗaɓere nden, ko ɓuri jiccude e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Janngo si en yewtii fii conci julde ɗin, en yewtay ɗon kadi fii balɗe jeegooje ɗen kadi, insha Allah. Yewten ɗon hannde kadi ko honno haani feƴƴirgol ñande iidi, si tawi jon iidi jaɓi. Umar bun Abdul Aziz o wi'i, wo: "Laysa al iid liman labisa al jadid, walakinna al iid liman khafa yawmul wa'id." Yo Allah waɗu en hulooɓe mo li yawmil wa'id. Haray ko wonnoo ka page Facebook Laawol Kisal ɗoo, ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles. Hiɗen yewtaynoo ɗoo kala ko yowondirnoo kon e fii no alhaali meɗen on haani wonirde, hara ko no Allah yiɗiri yarli ɓaawo suumayee on. Yo Allah waɗu alhaali meɗen on ɓurɗo moƴƴude ɓaawo suumayee e dii ka nder suumayee. Yo Allah taw hara dewe ko waɗaa kon fop e nder lewru suumayee ndun o jaɓanii en. Yo Allah taw en fop meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Wa akhiran, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.